En la actualidad, la República Mexicana se encuentra conformada por 32 entidades federativas, con 31 estados y la Ciudad de México, la cual no tiene un régimen jurídico de estado, y aquí se encuentran los tres poderes de la Unión: el Ejecutivo, el Legislativo y el Judicial. El origen y nombre de estas entidades ha surgido con los acontecimientos culturales y políticos pertenecientes a la historia de nuestro territorio. Si alguna vez te preguntaste sobre el origen de sus nombres, este video es para ti, así que quédate hasta el final. Bienvenidas y bienvenidos. En breve, viaja y aprende sobre los nombres de los estados de la República Mexicana. Aguascalientes. La villa de Nuestra Señora de la Asunción de las Aguas Calientes fue fundada en el nombre del rey Felipe II el 22 de octubre de 1575, con la necesidad de ser una ciudad que diera asilo y protección a quienes recorrían la llamada Ruta de la Plata entre Zacatecas y la Ciudad de México. El nombre en su primera parte hacía referencia a la tradición católica novohispana, y Aguascalientes se le dio por su característica geográfica de tener una abundante presencia de aguas termales. En la época virreinal fue parte del Reino de Nueva Galicia con capital en Guadalajara. Con la independencia pasó a ser parte del estado de Zacatecas y el 23 de mayo de 1835 se convierte en un estado libre y soberano, tomando el nombre de esta ciudad capital para todo el estado. Baja California. Con la promulgación de la Constitución de 1824 se establecen las provincias de la Alta California y la Baja California como territorio de la Federación Mexicana, de donde toma su nombre. Con la Guerra de Estados Unidos de Norteamérica hay una separación de la Alta California. En 1887, la Baja California se divide en norte y sur por el paralelo 28 latitud norte. Referente al nombre de California, hay distintas versiones sobre el origen. Una de ellas refiere a que proviene de una novela de caballerías de García Rodríguez de Montalvo, publicada en 1510, que menciona una isla llamada California, y que su relación al nombre se encuentra que al ser descubierta por los conquistadores hayan pensado que la península de Baja California era una isla. Otra asociación a su significado está en las palabras catalán marroquí calor y forn, calor y horno, usadas por Fray Junípero Serra, citando: "Aquí hace más calor que en un horno". También podría venir del latín cálida fornax, que significa horno caliente. Es uno de los estados más jóvenes de la Federación Mexicana, fundado como tal el 16 de enero de 1952. Antes de esto, era un territorio sujeto a poderes centrales. Su capital es Mexicali, aunque su ciudad más poblada es Tijuana. Baja California Sur. Con la creación del estado de Baja California, en el territorio sur de la península se comenzaron movimientos políticos para también pasar a ser un estado, siendo en el gobierno de Luis Echeverría que se lograría este cometido, integrándose Baja California Sur como estado libre y soberano de la nación mexicana el 8 de octubre de 1974. El origen de su nombre lo comparte con el estado de Baja California que vimos anteriormente. Su capital y ciudad más poblada es La Paz. Campeche. Desde la época prehispánica, el área del actual Campeche fue ocupada por mayas, de donde viene su nombre, que también tiene dos posibles orígenes. Uno, que deriva de las palabras mayas quim, que es culebra, y pech, que es garrapata, significando lugar de culebras y garrapatas. El otro es que lo toma del señorío de Campeche, que significa lugar del señor Sol Garrapata. Fue la primera villa fundada por españoles en la península de Yucatán, siendo su fundador Francisco de Montejo, surgiendo así San Francisco de Campeche. Fue un activo y próspero puerto comercial,
lo que atrajo a piratas ingleses y holandeses, viéndose en la necesidad de hacerla una ciudad defensiva para contrarrestar dichos ataques. La villa fue elevada al rango de ciudad en 1777. Después de la independencia fue parte del estado de Yucatán. En 1857 se inicia un movimiento para ser un estado libre y soberano, lo cual fue logrado el 29 de abril de 1863 en el gobierno de Benito Juárez, siendo Campeche la capital y al estado se le dio el mismo nombre. Chiapas. Al suroeste se encuentra Chiapas, cuyo nombre de Chiapan o Tepechiapan significa río de la Chía o agua debajo del cerro. Con la conquista de la región por los ibéricos y sus aliados, fundan en marzo de 1528 Chiapa de los indios, hoy Chiapa de Corzo, y Chiapa de los españoles, hoy San Cristóbal de las Casas. A finales del siglo XVI surge San Marcos de Tuxtla, hoy Tuxtla Gutiérrez, capital actual del estado. El 14 de septiembre de 1824, por decisión propia de Chiapas, se integra a México. La región del Soconusco que se disputaba con Guatemala en 1842 pasa a anexarse al estado chiapaneco. Chihuahua es el estado más grande en cuanto a superficie en la República Mexicana. El origen de su nombre es una controversia. Algunos autores apuntan que viene de Chihuahua, que significa cosa seca o arenosa. Otra, que es junto a dos aguas, por los ríos Sacramento y Chubíscar. El 6 de julio de 1824 se decretó a Chihuahua como un estado de la Federación. Su capital del estado es Chihuahua, la cual de 1864 a 1866 fue también la capital de la República Mexicana, esto con la llegada del presidente Benito Juárez, que estableció aquí su gobierno por 1 año y 4 meses. Ciudad de México, antes llamada Distrito Federal, es la capital de México, pues aquí se encuentran los 3 poderes de la Unión. Su fundación fue desde la época prehispánica por los mexicas sobre una isla en medio del lago de Texcoco en 1325, con el nombre de Cuaumixtitlán, y renombrada por el Tlatoani Acamapichtli en 1376 como México Tenochtitlan. Según la tradición, el nombre México proviene del náhuatl Mextli, que significa luna, Xictli, ombligo o centro, y Co, lugar, o dicho de otro modo, en el centro del lago de la luna, ya que el contorno de los lagos que ocupaban la cuenca del Valle de México asemejaban la figura de un conejo, similar a la silueta que forman las manchas lunares vistas desde esta parte del planeta, y ya que la ciudad se ubica al centro, se le dio esta referencia en su nombre. Durante el Virreinato de la Nueva España, se establece oficialmente en 1545 como capital del Virreinato de la Nueva España, mediante cédula real del rey Carlos I de España, como muy noble, insigne, muy leal e imperial Ciudad de México. En 1824 se creó el Distrito Federal, o sea una entidad distinta a los otros estados, donde se concentraron los 3 poderes federales. Este territorio no pertenece a ningún estado en particular, con el fin de evitar que un estado fuera hegemónico sobre los demás. En 2016 se redactó su propia constitución, que entró en vigor en 2018. Además, se le otorgaron los mismos derechos y facultades que a los estados, conservando su categoría de capital mexicana y con el nombre de Ciudad de México.
Coahuila. Anteriormente se tomaba como referencia que su nombre provenía del náhuatl y significaba víbora que vuela, pero actualmente se tiene la versión distinta donde Coahuila significa lugar donde abundan los árboles. En el siglo XVIII se integran a esta provincia Saltillo, su actual capital, y Parras, que pertenecían a la provincia de Nueva Vizcaya. Pasa a ser un estado mexicano el 7 de mayo de 1824. Colima. La villa de Colima fue fundada el 25 de julio de 1523 en un lugar cercano a la antigua capital del reino prehispánico de Colimán. En la época novohispana fue parte de la Intendencia de Guadalajara. Con la independencia pasa a ser un territorio federal y en 1857 fue admitido como estado libre y soberano. Colima proviene del náhuatl coli, que es cerro, volcán o abuelo, y maitl, que es dominio o mano, dando por resultado lugar donde domina el dios del fuego, en alusión a los volcanes en el territorio, como lo es el volcán de Colima. Es el cuarto estado más pequeño del país. Durango. Es el cuarto estado más extenso en superficie y su capital es Victoria de Durango, fundada el 8 de julio de 1563 por Francisco de Ibarra, originario de Durango, ciudad de la provincia española de Vizcaya, por lo que le dio el mismo nombre a su fundación. La palabra proviene del euskera y significa vega rodeada de agua y montañas. Como estado surge con la Constitución de 1824. Estado de México. Oficialmente, de acuerdo al artículo 43 constitucional, se llama México, pero al llevar el nombre de la nación misma y de la capital, se hace la distinción llamándole Estado de México. Es la entidad más poblada de toda la federación y una extensión natural de la Ciudad de México, pero con diferente administración política. Desde la época prehispánica era ocupado por diversos grupos poblacionales como matlatzincas, otomíes, mazahuas, chalcas, texcocanos, solo por citar algunos. En la época novohispana formó parte del Reino de México y que a finales del siglo XVIII se convirtió en la Intendencia de México. Con la independencia, en 1824, se erigió el Estado de México, que tenía una enorme extensión, contemplando territorios de los actuales estados de Hidalgo, Morelos, el Distrito Federal y gran parte de Guerrero. Su primera capital fue Texcoco por muy poco tiempo, hasta que el 16 de octubre de 1830 se elige a la capital actual, Toluca. Guanajuato. Su nombre deriva del purépecha cuana, que es rana, y huat, que significa lugar montuoso de ranas o lugar de muchos cerros. Debe su fundación a los reales de minas del siglo XVI, que al paso del tiempo la convirtieron en el centro minero más importante de la Nueva España. Con la independencia se declara Estado libre y soberano el 20 de diciembre de 1823. Guerrero.
Los antecedentes de su formación comienzan cuando el general Nicolás Bravo y posteriormente el general Juan Álvarez unieron la idea de crear un estado en el sur que llevara el nombre del general Vicente Guerrero. Sería después de algunos intentos fallidos en su aprobación que el 15 de mayo de 1849 el presidente José Joaquín de Herrera decretó la creación del estado de Guerrero, que abarcaría los distritos de Acapulco, Chilapa y Taxco, pertenecientes al Estado de México, Tlapa a Puebla y Coyuca a Michoacán. Sería el 27 de octubre de 1849 que se declara en el Congreso la creación del nuevo estado, siendo la primera capital Iguala, pero de manera provisional. Luego sería Tixtla y en 1871 se traslada la capital a Chilpancingo. Hidalgo. En 1862, diversos ayuntamientos solicitaron crearse como una entidad federativa, proyecto que se interrumpió por la intervención de Francia y el Segundo Imperio. Estos territorios estaban integrados al Estado de México y sus pobladores tenían que asistir hasta Toluca a resolver sus asuntos administrativos, por lo que en julio de 1867 se retoma el proceso, siendo aprobado el 15 de enero de 1869 la creación del Estado de Hidalgo, que toma su nombre en honor al padre de la patria, Miguel Hidalgo y Costilla. Su capital es Pachuca de Soto. Jalisco. Su nombre está formado por las palabras en náhuatl Jali, que es arena, Ixtli, superficie, y Co, que denota lugar, significando en la superficie de arena o en el arenal. Hasta 1836 se escribió Jalisco con X, que se usaba para el sonido del actual J, hasta que ésta se incorporó al alfabeto latino. Jalisco fue el segundo estado libre y soberano, solo por detrás de Oaxaca. Su capital es Guadalajara. Michoacán. En la época prehispánica en esta región se asentó el imperio purépecha o Michoaque. Los mexicas llamaban a esta zona Michoacán, que significa lugar de los que poseen el pescado o lugar de pescadores. El virrey Antonio de Mendoza, el 18 de mayo de 1537, funda la ciudad de Mechoacán, que posteriormente pasaría a ser llamada Valladolid. El decreto de su creación como Estado libre y soberano fue el 31 de enero de 1824, siendo su capital Valladolid. El Congreso local pidió renombrar la capital y olvidar el nombre del pasado español y rendirle honor a José María Morelos y Pavón, llamándola Morelia, que hasta la actualidad es la capital del estado.